Hola, Jonolis, ¿qué tal? Esta noche quiero que te metas en la cama, que te arropes y te voy a contar un cuento para que te relajes y empieces a dormir. El cuento se llama Dulces sueños, pequeña luna, y lo escribió una escritora que se llama Coa Lee. ¡Empezamos! La princesa Luna esta noche no puede dormirse. Está dando vueltas y vueltas, vueltas y vueltas, y el cielo está todo revuelto. Moviéndose, tira las estrellas por un lado y por el otro. ¡Venga, vamos! Y ellas, desesperadas, tratan de dormirla. ¡Duérmete, duérmete, hermosa luna, duérmete! Llega Capricornio y coge a la princesa entre sus grandes cuernos y la mece dulcemente. Duérmete, princesa luna, duérmete, princesa luna. Tauro intenta cantarle una canción, pero desafina tanto que la luna no puede dormirse. ¡Vamos, lunita! Entonces, los gemelos Géminis estiran una hamaca en el inmenso arco del cielo y allí acomodan a la princesa y la balancean suavemente para que se duerma. ¡Vamos, princesita, duérmete, duérmete! Pero ella se marea muchísimo. ¡No, no, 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 no! ¡Dejadme que me estoy mareando! Cáncer y Escorpio lo intentan con la música, tocando el xilófono con sus largas pinzas. Plin, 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 plin. Pero Luna se aburre y no hay manera, no se duerme ni con esto. Libra prueba haciéndola jugar hasta cansarla. La princesa se sienta en uno de sus platos, Aries en el otro, y se divierten balanceándose como en un columpio. ¡Bien, bien! ¡Me gusta mucho esto! ¡Me gusta mucho esto! Y sigue muchas horas, muchas horas, muchas horas. Pero nada, en balde, no ha servido de nada tanto esfuerzo. Acuario envuelve a la luna en el delicado abrazo de sus aguas templadas para que se relaje. Pero ella sigue despierta. ¡Ay, si es que no quiero dormir hoy! ¡Si es que no quiero dormir! Luego Luna se va a nadar un rato con Piscis, sus compañeros de juego favoritos. ¡Claro, vamos a nadar, vamos a nadar! Y bucean, salen y vuelven a bucear. Se divierte muchísimo arriba y abajo por la Vía Láctea. ¡Vamos, Piscis! ¡Vamos por aquí! ¡Vamos por allí! ¡Que me encanta! Le toca a Sagitario, que se la sube a su espalda y la lleva de paseo por toda la galaxia. ¡Vamos! ¡Vamos, princesita! ¡Que te voy a dar una vuelta por toda la galaxia! Y por fin, la princesa empieza a bostezar. ¡Oh! ¡Qué cansada estoy! ¡Ay, tengo mucho sueño! Entonces Leo le hace de almohada con su blanda y tupida melena. ¡Ay! Y la luna por fin se duerme. Virgo le acaricia el pelo y le canta una dulce nana. Dulce, dulce nana, dulce, dulce nana, duerme, duerme profundamente, duerme, duerme profundamente, duerme profundamente, y el sol así puede levantarse y con su amanecer empezar un nuevo día. Buenas noches, Juanolis. Hasta mañana.